Ыһыах буоларын истээт, саха барахсан мааны таҥаһын тикпитинэн, тиктэрбитинэн барда. Ол курдук Хатаска 10 сыл устата кэһиэччигинэн дьарыктанар Надежда Яковлеваны кытта билистибит. Сунтаартан төрүттээх Хатас олохтооҕо Надежда Яковлева сахалыы тыыннааҕа дьиэ таһа иһэ араас оһуорунан-мандарынан киэргэммититтэн биллэр. Кини аан бастакы саха таҥас кэһиэччигин лааппыга туран көрөн ымсыырбыт буоллаҕына, билигин кэрэхсээбит кэһиэччигин бэйэтэ тигэр. Наһаа үчүгэй жилет ыйанан турар эбит сөп. Аны наһаа ымсыырдым уонна ол сыанатын көрдүм. Сыаната улаҕаны сүүрбэччэ тахатыынчата. Уай диэн наадык соһуйдум. Только ол били туоҕум баҕа санаам он иник таҥас кэтэр баҕа санаам хаалан-хаалан биир үтүө күн холонон көрөргө быһаарынным. Ол курдук бастакы жилетым эдьиийбэр буолбута. Онтон иккис эдьиийбэр тикпитим, дьону кыра-кыралаан баран-баран онтон хаҕаламмыта. Надежда Яковлева аҥардас кэһиэччигинэн эрэйистэммитэ 10 сыл буолбут. Билигин куйаар ситиминэн хас да ый инниттэн номнуо сакаас оҥоһуллан ол тула үлэлиир. Кини айар үлэлэрэ собуот истэмититтэн туох да уратыта суох кэрэ. Өссө эбиитин өҥүн астыктык дьүөрэлиирэ сөхтөрөр. Сырдык өҥү сакаастыһатыыллар. Уонна буоллаҕына били хахалыы дьүһүн диэххэ дуу, били бу бороҥ, кыһыл көмүстээх игин үксүн оннук буолар. Ол гынан баран туохтар эмиэ бааллар били атын көрүүлээхтэр, атыннык көстүөхтэрин баҕараллар. Холобур, ол курдук хара да баар тикпитим, кыһыл да өҥнөөх жилеты тикпитим, халлаан күөх, от күөх, чарааһынай. Саха таҥаһа сайыннын, саргыланнын, сарсыҥаланнын. Мария Кабелян, Числав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.